Merhaba çocuklar. Benim adım Geyik. Ben özel bir hayvanım. Uzun bacaklarım ve büyük, dallı boynuzlarım var. Genellikle ormanlarda ve dağlık bölgelerde yaşarım. Yemyeşil çimenlerde ve serin su kenarlarında dolaşmayı çok severim. Yüksek zıplama yeteneğimle bilinirim ve hızlı koşabilirim. Ayrıca sessiz adımlarla hareket ederim ve çevremdeki tehlikelere karşı dikkatli olurum. Ben de diğer hayvanlar gibi doğanın bir parçasıyım ve dengeli bir ekosistemin önemli bir parçasıyım. Siz de benim gibi doğayı keşfetmeyi ve doğal yaşamı seviyor musunuz?